Bismillahirrahmanirrahim. Daun salam, buah pepaya, buah tomat. Jawablah salam Zakia dengan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dewan juri, bapak-bapak, ibu-ibu, beserta teman-teman yang Zakia cintai karena Allah. Perkenalkan, saya Zakia Dias Putri dari SD Islam As-Sofa Pekanbaru Riau sebagai peserta dalam lomba pidato Islami yang diselenggarakan oleh Insan Cendekia Boarding School Payakumbuh, Sumatera Barat. Pada hari ini, Zakia akan membawakan sebuah pidato yang berjudulkan Meneladani Akhlak Terpuji dari Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Ahzab ayat 21 yang berbunyi, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumil akhir wa dzakarallaha katsira. Yang artinya, sesungguhnya telah ada di dalam diri Nabi Muhammad SAW suri tauladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang-orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, serta orang-orang yang banyak mengingat Allah. Dari ayat tersebut kita dapat menyimpulkan Nabi kita, Nabi Muhammad SAW mempunyai akhlak mulia yang luar biasa baiknya. Beliau sudah mempunyai akhlak mulia tersebut sejak beliau masih menjadi seorang bayi, menjadi seorang suami, menjadi seorang ayah, bahkan menjadi seorang pemimpin yang adil. Dikala beliau menjadi seorang bayi, beliau diasuh oleh Ibu Halimah. Tidak hanya diasuh, beliau juga disusui oleh Ibu Halimah, yang sama-sama juga mempunyai seorang bayi pada kala itu. Oleh karena itu, beliau tidak pernah menghabiskan aksi Ibu Halimah. Beliau menyusu ke Ibu Halimah hanya sekadar untuk melepas lapar di perutnya. Oleh karena itu, anak Ibu Halimah pun tidak pernah kehabisan ASI sekalipun. Berikutnya adalah dikala beliau menjadi seorang suami. Kala itu, beliau pulang larut malam. Sesampainya di rumah Ibunda Aisyah, beliau pun ingin mengetuk pintu. Namun, beliau lebih memilih untuk mengurungkan niatnya, duduk di depan pintu rumah, tertidur sampai subuh datang. Kira-kira mengapa beliau mau melakukan hal seperti itu? Ya, itu dikarenakan beliau tidak ingin Ibunda Aisyah yang sangat dicintainya terbangun dari tidur pulasnya. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, berikutnya adalah dikala beliau menjadi seorang ayah. Pada saat itu, Fatimah, anak beliau, beserta sahabat Ali sudah menikah. Namun, kondisi rumah tangga mereka sedang dalam keadaan serba kekurangan. Fatimah pun yang merasa kesusahan dan kesulitan mengadu kepada Nabi Muhammad SAW.
Fatimah meminta kepada beliau untuk dijadikan seorang pembantu. Namun, beliau justru menolak permintaan Fatimah dan memberikan penjelasan kepada Fatimah. Kira-kira mengapa beliau melakukan itu? Ya, karena beliau mempertimbangkan perasaan Ali jika beliau ikut turun campur di dalam urusan rumah tangga mereka. Meskipun Fatimah adalah anak beliau sendiri. Teman-teman yang saya cintai karena Allah, terakhir adalah dikala beliau menjadi seorang pemimpin yang adil. Pada saat itu, beliau bersama para sahabat berhasil menaklukkan Mekah dalam peristiwa Fathul Makkah. Akhlak terpuji beliau bisa kita lihat di dalam peristiwa itu. Beliau tidak membunuh maupun mencederai satupun musuh. Namun, beliau memberikan rasa aman kepada mereka. Beliau berkata, "Barang siapa ke masjid, aman. Barang siapa menutup pintu rumah mereka, aman. Dan barang siapa yang pergi ke rumah Abu Sufyan, juga aman." Masya Allah. Selain itu, jika beliau bertemu dengan para sahabat, biasanya beliau duluanlah yang menyapa. Jika beliau berjabat tangan dengan seseorang, maka beliau tidak ingin melepaskan tangannya terlebih dahulu. Jika beliau berbicara, maka pembicaraan itu dihiasi dengan senyuman-senyuman manis dari beliau. Dan jika ada seseorang yang berbicara kepada beliau, maka beliau akan langsung menghadapkan seluruh badannya ke lawan bicaranya. Masya Allah, betapa terpujinya sifat dari Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana yang telah Allah juga jelaskan dalam surah Al-Qalam ayat 4 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Yang artinya, sungguh telah ada di dalam diri Nabi Muhammad SAW budi pekerti yang luhur. Dewan juri, Bapak Ibu, beserta teman-teman yang saya cintai karena Allah, semoga kita semua dapat mencontoh akhlak dari beliau, akhlak terpuji dan baik dari beliau. Demikianlah pidato Zaka pada hari ini. Zaka tutup dengan sebuah pantun manis. Ingin berhaji ke kota Mekah, meski usia masih belia. Semoga pidato Zaka ini penuh dengan berkah, menjadi penyemangat kita untuk berakhlak mulia. Terima kasih atas perhatiannya.